Pakai Pathen min kathangvah in, tuni nikho a, ama thubol a, kahin thei dinga, aneipi jal uvin. Isei bangin, CPF kum 30 lhinna, tukum kum 2022 a dinga ani vei channa program Manja town a iman ahin. Pathen in eipui peh uvin, thusei lasa ho jong Pathen lhagao theng manchahna jal in, kikhopna hin devotion a ahin, Pathen in eikithopi uvin alou a, nasatah in na athangin, meeting le phondoh dinga ihet jou jong aum jingin, tu jingkah jong Pathen in ilou a seidoh dinga, phondoh dinga ihet jou thu aumin, Pathen in ipi aseidoh nom ham ti gaodoh jing pumin, ti gel jing pumin, Pathen thu ana ngai u hitin. Phatsot lut louvin Pathen lekhabu theng ana sim u hitin. Tunia Pathen in eihetsah nom thu ho. Kasei bangin Pathen thusei dinga ding ihi jeh uvin, atamjo a Pathen thu ihin sim diu ahi. Thudang a hi kihilna behseh bou teng le akichai til nom in. Atamjo a hi Pathen thu behseh ding ding hi ahi Christian te kalsonna hi. Hia chu tunia hi Pathen thu behseh a houlimna ihin nei diu ahi. Tunia hi thupi diuva ina lhen tau sim masapen u hitin. Proverb bung 24, 11na. Thina lam sona kijon ho kahuhdoh loi in, min atha gamna dinga kipal ho jong kai dingin, Pathen in thutei tei simdoh phatthei boh peh u hen lang. Taona chomcha tah kanei tin. Pakai hatchungnung, tu jingkah pan ana suhhat lou tah mai mangcha nangin, namite lah a naphondoh nom thu, thina lam sona kijon ho kahuhdoh loi in, ti thu a houlimna diuva Pakai nangin, nasumkon nadei bang tah nahin muna, nathu le nala mangcha a, namite lah a nahin nathu hi nahin phondoh dingin, Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Thumakai dol in, CPF lamkai ho chunga kipa thu kahin phong in. Chule, Pathen min in kakisonpi le, Pakai Pathen lekhabu in asei in, mipi le keima kikah a geh ma hi, ahom lai a koima koi hing ding ham, ti na dong. Who will stand in the gap? Pathen in mipite lah a seinom anei. Seinom anei ho asei dinga mi akan sei dinga ho ding le. Who will stand in the gap? Hiche lai a, ahom lai a hi koi ding ding ham? Koi kasol ding ham? Ati ji le. Tuni dan tah hin, tu phat lai tah hin, Karbi Anglong gamsunga dehset a nam mite a dinga, tengle, Pathen hou ho dinga, hiche lai a, ahom lai a ding dinga Pathen in angansei hi, Pathen in eihetsah ding tuin, CPF ahi ti hi, avel in kahin phondoh nom in ahi. Hiche jeh chun hiche a hin adin uva, nam dinga Pathen lungdeina phondoh diu, nam dinga Pathen phattheibohna nakoulhah diu, nam dinga Pathen in ipi aseipeh nom ti naphondoh diu. Nangho kisong le lou in, nangho abonga napan diu ahi. Aphondoh a jong napan diu ahi. Aseidoh ding Pathen in mi hin gong nante. Tuchungin jong kakipana lentah khat Pathen lhachan atong ho lah a, mi kingainem loi tah kagel dan lah a jong abitah in blessing of prayer, phattheibohna taona. Mi ni pamol te hijongle, ahin nge. Pakai lhachan atong, Pastor L.S. Paul Hangmi. Ken jong nidang a chu kana mu kha behseh ahipon, aman YouTube chunga eina mu kha bangin ama jong YouTube a kana mu ji ahi. Tuna jong speaker jong na tou ding, kakoma tou ding pa, kalama, kuchung lama, balcony a tou a. Ama hin amang thei lou dinga na video la pi dai ta. Ama jong Pathen in phattheiboh jom ding hen lang, chule Manipur a kona sopi deium tah tah hung kalson ho, isopi ho, deium tah ho, devotion eilahpi uva isopi nu ahin, chuteng le adang dang ho ahin, Gamla tah a kona nahung kalson uva nanei na lam u nasen uva, hiche seh chu hilouva, hiche CPF panpina dinga jong nahon, tu jingkah jong kithopina ho, nalatu ho, nahin sei uvin, nahin tu uvin, nahin pe uvin. Nangho jong Pathen in phatthei boh jong pe uvin lang. Pathen in tulai tah a mi ho hi, asopite ho, keiman kaseidoh nom thu hi, kon aseidoh ding hitam. Pathen in thil kidang nabol thei ati hi tahsan soh kei uve. Bible a sim le Pathen in thil kidang tamtah abol jeh a chu kahet chet ni hin kati ding ahi. Pathen in hitin asei, keiman ima jouse kabol thei, amavang nangho napan lou le imacha kabol lou thei. Pathen in thil jouse abol thei, amavang achate mangcha abol thei. Khatvei koi ka ve, Pathen loupi. Pathen in ami Israel te ahuhdoh thei, Egypt chu akonin. Amavang alacha Mose amangchan, Joshua amangchan. Hitobang chun amite chu akonin ana huhdoh e. Pathen in leiset mihemte angailut behseh a, achen Pakai Jesu Christa leiset a ana hinsol tan. Ama cross chunga thin, themna chan theina diuvin athoukit tan. Kipana thupha hi muntina thejah a um ding ahi. Kipana thupha jah a alunghei a Jesu Christa tahsan chan chun huhhingna anei ding ahi. Amavang Jesu Christa athi a, cross chunga chun athi ding, alaicha ding kona chun, "It is finished," akichai tai. Huhhingna dinga natoh chu kadohchai tai. Ahile lungdong tah in seisei ho aum tan ahi, ni thum jong in ahung thoukit tan ahi. Ahung thoudoh jou nung chun aseisei ho lah a akilah in. Seisei tamtah angsunga chun, atahsan lou pen, Thomas jong chun kakhut a katham phah pah sea hi, katahsan lou ding ahi. Ahile aman jong Thomas anga chun avel in akilah kit in, seisei dang dang ho koma akilah jou chun, Thomas, katham phah sea, tahsan, natahsan lou ding nati ham, nei tham in, atin ahile Thomas chun atham tan ahi. Kap pumin tham inte kati ahi. Pakai, tun vang katahsan mong mong tai. Thomas, nangin namu a natahsan ahi, mulou a tahsan ho anun nom e. Ahile chujouvin Jesu Christa seijui ho loi chu, ama chi natong ding pouvin lunggel nei loi jong chu hung khanat tante, lengse a che kikim ta. Ahile chulai tah chun seijui ho lah a, bang khat chun sei ahipoi, program khat avat nalai. Lhagao Theng hung kum ding Jesun asei. Jesun vang eidalha tauve, ama vang Lhagao Theng ngah nei. Hichun amahon jong angah char char jeng tauvin. Hiche Lhagao Theng ahung lhun tah a chun, Solchah ho Thilbol bung 1 chang 8 a khun, ama vang Lhagao Theng nachung uva ahung lhun teng le, nanghon thahat nei un atin, keima thuhettohsah napan diu ahi. Jerusalem a pan un atin, Judea gam a, Samaria, chule leiset kolmong geiya kathuhettohsah napan diu ahi, ati. Jesu Christa in asei bang bangin, Lhagao Theng achung uva ahung lhun tah chun, hansanna ahin nei un, leiset kolmong geiya, Thomas jong India chang gei hung lut in tradition in asei in, kipana thupha hettohsan, hiche university a kai khalou, college a kai khalou, ahilouva ahile, lekha themlou bol, lengse dinga fit bol ho chun, leiset hi ahin mat lit tauve. Tunin lekha kathem poi, hetna kanei poi, Bible degree kanei poi ti hi uvin. Bible degree ho ikisonpi uva ahile imite u hi matha tam ding ahiuve. Degree in degree bou produce abol thei e. Pathen chan bou Pathen cha hilou thei ahi. Pathen cha hilou degree nei jongle Pathen cha hi dinga mi counseling abol thei lou ahi. Lhagao neilou in midang ho lhagao phatthei bol thei lou ding ahi. Hiche jeh chun tunin nikho hin kanaote ho, kasopite ho, Pathen in keima jong mangcha a thil kidang abol thei ahi ti hi tahsan diu hi ahi. Christa huhhingna kisan ho jouse hi Pathen in manna nomkhoh tah anei u ahi. Pathen in leiset mihemte achonset diu, athi diu anop lou jeh in achapa changkhat Jesu Christa leiset a ahin sol tan. Athina thoukitna phat a akalto tai. Ama thina le thokitna sochatna thupha vangsam dinga eingansei u ahi. Vantil ho hung kum talou ding ahi. Vantil ho sanga loupi jo ahi tauve. Ajeh chu Pakai hachan a tong dinga kou ihi ding ahi. Hichun Jesun asei ti ho, nangho keima hi thuneina jouse eikipeh tai. Hichun hiche thuneina chu nangho kapeh son ahi. Vannoi leiset kolmong keiya kahettohsah napan diu ahi, ti ahi. Hichu tuni a Pakai nang le kei eikou nau hi iti isuh ul diu ham? Tunia kasei nom khat jong hi, tu jingkah kan Pathen koma kataovin ahile, namite chu thil hitheilou bol dingin seipeh in. Pakai thil hitheilou bol dinga iti kaseipeh ding ham? Chai eikihoulimpi. Chai eikihoulimpi na Bible ho chu kahin sim go ding ahi. Sim u hitin Pathen lekhabu theng. Eihin simna diu mun chu Jeremiah bung 32 chang 27. Kei sanga mu masa na um uva ahile hin sim leu chun kipa um intin, gingtah in Bible gangtah tah a sim lang kichu ngai. Jeremiah 32 chang 27. 32, chang jat 27 na. Vechang, keima Pakai tahsa a mi jouse dinga Pathen chu kahi. Kei dinga thil hi ti ahahsa um am? Vechang, keima Pakai tahsa a hing jouse dinga Pathen chu kahi, kei dinga thil iti ahahsa um am? Pathen in van le leiset asem in, nisa lhatah asem in, Pathen thilsem ho mangchan electricity semdoh uvin, tui mangchan. Nisa power mangchan sun power ho semdoh uvin. Wave ho mangchan hui le, kidang dang ho mangchan thil semdoh uvin, kidang hi sama ma sem. Aumsa a kona semdoh ho jong kidang hi sa u le, aumlou semdoh pa chu kidang hilou ham? Tunin kangaito, nisa hi kavam ding hita le, leiset mite nisa sem thei le. Leiset mite akichehsah le vang uvin, replacement ding khatcha asem thei lou ding ahi. Ahile Himalayan mol khu hung chim la ta le Himalayan mol akhel sem thei ding leiset mi mol. Hiche chun tunin nikho a Pathen lekhabun asei, keima hi leiset mite jouse Pathen kahi, kei dinga thil hahsa um am? Eitin Pathen in eikihoulimpi nai. Tunin Pathen in thil jouse asem thei ti natahsan um? Katahsan in sei sei tu la tu ti. Anina a, Pathen in mihem mangchan thil hitheilou abol thei ti natahsan um? Ha? Tahsan le khut ga tong pi na ti. Abana serious question. Na jo na sei lou. Ken jong kana ha tahsan jou lou. Pathen in thil jouse abol thei ti katahsan. Pathen in mihem mangchan, mihem dinga thil theilou abol thei ti katahsan. Ani chu solchah ho ana mangchan. Jesu na thi le kaithou bang banga, solchah hon jong athisa kaithou. Kaithou chu na. Mithi kaithou Jesu bou ha. Solchah hon jong kaithou chu na, athisa. Paul in jong window a Paul a khat chu, akihai ta chu. Ana seijui ho le solchah hon na kong chan ho, adamsah a, adamsah a. Jesu in amel mu lou a. Sepai jalamkai pa sohpa, adam tai chin ati, amel jong amu kha lou, tham jong atham lou ta. Ahile Peter te hon amel mu lou a mi adamsah uva, Jesu mina, Hinge, auma. Hiche bana kahin sei nom hi tuna ngaito ding ka nom e. Pathen in keima mangchan thil hithei lou abol thei tina tahsan a. Ahitai. Tunia chu kasei nom e. Thil hithei lou khat chu Pathen in keima mangchan abol thei ti na tahsan jou lou le Pathen in na man lou ding ahi. Pathen mi man ho hi thil hithei lou ahi thei ti tahsan ho ahi. William Carey hi father of modern missionary movement hi ahi. Aman aseina a chun, Pathen a kona thil lentah mu ding kinem in. Amavang Pathen a dingin thil lentah toh ding gon. Hiche jeh a chu min atahsan jou lou, ahin sol dinga um, houbung in jong atahsan jou lou chu. Nang chu angai poi tia insung mi le houbung miten nang sei chu, India gam a hung a. Pu William Carey jal a mi tamtah in kipan thupha anei na. Bible jong Hindi tah a Bengali tah a aman ale a. Mi tamtah in ama Pathen natohna jal a huhhingna thupha. Thil hithei lou tahsan mihem ho bou chun Pathen a dinga thil kidang bol. Ipu D.L. Moody in student phabep khat anei, train ape ji nei. Salem a nasol in, chuvin lang kipana thupha kasei pon ve ti. Ahile chuvin ahung kile phat na chun, kati koimacha jong apengthah poi, koimacha jong akihedoh poi, koimacha jong Pathen thu asang poi. Ahile aman phatecha adong ta. Ching katin Pathen thu sei leng mi kisemthah thei inte ti natahsan uvem? Chuvang chu kagel pha pouve, nangin neisol ti uva kache bou ahi. Mi neisol jeh maimai a che hi talou a. Ahi teitei dinga chu isei ding chu. Ahi teitei dinga chu ibol ding le Pathen in eimanchah ahi. Chate ho Pathen ngai uvin. Khatvei kom le Satan natohna toh kimaito hi kinervous titi ding. Adehset a Hindu ho lah a chu naito ahile, atamjo ahi, Satan thilbol theina, jadu mantra ho ana kimangcha, mi jong hi ana kidammo sah ham. Angol tabang a ana um khom lou ham chu. Mun khat a kachena uva hin Nepali ho khat ahi. Numei khat ahi. Evangelist pa chu ana tong pa chu neipui. Mi khat dinga kangnei kaman ding ahi, ama hi apui apui ahin, kicha lou ma um ahi, ti chu. Ahile kei jong chu kache tan. Nepali evangelist pu toh kache. Kagalutna ahile, church student khat le ni jong kapui chu. Iti ham, kau le lut thim chu hin ve. Kakin man in ahi. Kei jong chu kakin chu. Ahile chea chu, kei le kei chu kakison talou. Adeh chu min, iti ham khat na doi a bol lou ham khat chu amel jong kidam lang e. Amit kau le lut um do hung. Kaloi ho khat jong tak kita, aning lam kina kakisei ale. Ahile kei jong chu kahung kiti ham tan ahi, ta chun kalut in. Room sunga chun. Chan kei nasugenthei jong kasei tai. Jesu mina kasei ahi, hiche kasopinu hita lai. Ilung han ding le imit kiketsah tilou na. Ha? Ken jong maichang jang pen in kave tai. Jesu Christa mina kasei ahi, I rebuke you in the name of Jesus. Leave her. Dalha in. Hichun hiche numeinu chun eive chang ngam. Thil hithei lou hitheina chu Jesu min ahi. Abei khut kabeng u ta Pathen loupi ahi. Amin a jong hi power um ahi. Hi he ngai ahi. Tin le, thil hithei lou hitheina chu tahsan ahi. Pakai Jesu Christa na damlou, abol damlou koma chu natahsan in nadamsah ahitai, ti ahi. Tunia hi itahsan u hin, thil hithei lou ahisah ding ahi. Na insunga, na sopi u, na nao ju nom, su nom ne, Kikhel thei talou chu. Na kinepna kichai ta chu. Amavang tahsanna a hung kikhel ding ahi. Jesu Christa mina hung kikhel ding ahi. Ken le na tahsanna chu manifest na bol angai. Na phondoh angai. Eiho hi phondoh dang in ila sam pen ahi. I kichakil ko hi pen ahi. Na bol a revival ka bolna a ka chena a chun ka kipana khat tah chu. Tuhin Satan nodoh ute ati. Satan nodoh ute ti va kipat ding le. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, le, ma chu kisom chu. Agit jong chu kithong ji ma chu. Satan del doh ute. Hi jeng tama. Adihna jong me kati chu. Atahsan nau chu aphondoh chu. Ilunga ikichin pau mai mai chu ahipoi. Hansanna inei diu ngai ahi. Na tahsan chu Jesu Christa ahi ngai. Tin le na tahsanna chu na phondoh ngam ngai. Act upon your faith. Na tahsan chu koi chibi in. Na tahsan chu tongdoh in. Hia chu tuni nikho hi, tumasa pena kasei nom chu, koi tabang ho chu ham, thina lam sona kijot ho chu, amasa pen in, sochatna thu jalou lai ho hi ahiuve. Tuni chana huhhingna thupha jalou lai ho, thina lam sona kijot ahiuve. Amaho huhhingna dinga chu, gamthimna itoh diu ahi. Gamthimna tohna dinga ikalson diu ahi. Gamthimna tohna dinga hi Jesu Christa mina hi na itoh diu ahi. CPF ho kaga tildoh nau. Pathen thu helou lai mong mong ho lah a jong na itoh diu ahi. Taona jong nei u hite. Program khat le ni jong gong uvin lang. Apao ihet lou jong press distribution be ham. Ahilouva ahile open air preaching be ham. Town tua, ipi ahi ipi town dung ham. Ahilou le ima chei tan be cheu ham, man town dung ham. Hichea chu, adan dungjuia bang ibol jiu ngai e. Ani chu tulai dan jong hi khao tah tah chi chi hi. Kasei nom pen tah chu. Ahelou lai ho dinga jong, sochatna thupha hi ikon jalou ngai ahi. Ajeh chu amaho chu ahetlou jeh un thi tale, eiho chunga kisan kubang kibang ding ahi. Old Testament sema ahile, kot nga a kapansah nahiuve, nangho chu khopi nga a pang nahiuve, michonse ho chu achonset jeh uva thi diu ahi. Achonset jeh uva thi dia chu naseipeh angai, naseipeh le nahinkho nakihuhhing ahitai. Athu angai angai lou chu amaho chu ma atai. Seipeh lou a thi le vang nang chunga kuva kala ding. Hichu tuni nikho a hi, kipana thupha helou lai mong mong ho a dinga hi, pan ilah diuvin, jong kahin tem nom e. Thina lam sona kijot ahi. Anina a, kipana thupha ja a, huhhingna kisan lou lai ho ahi. Houbung member a amin um ngal a, ahivanga Christian ha Christian lou ha. Na houbung cheh u kivet leu chun, mun dang chu kahet poi, taona hi kum lhung keiya Christmas seh seh a houin kai jong tamtah um ahi. Kum khat a ni vei ham thum vei ham houin kai, houin kiti lam lam chu dang khalou tamtah um ahi. Chule chu kam lam puma houin a hung lam um ahi. Ti hi het diuvin ahi. Kasei nom ahi. I gamsung uva hi kipana thupha lhun vanga, i lungsung uva hin mun anei lou ahi. I insung uva Bible aum e, amavang i lungsung uva Jesu cheng lou lai tamtah um ahi. I houin uva Bible aum e, cross akita e houin mai a, amavang i lungsung uva cross um lou ahi. Hiche jeh a chu eimi ho lah a, houbung umna ho lah a jong hi, kakin aum tapoi ti thei lou diu hi ahi. Christa aneina diuva, anei be chetna diuva, Pakai Jesu Christa hung ahi. Hiche kipana thupha vang sam dinga, eiho lah a, Christian ho lah a, mi pengthah lou ho lah a, kipana thupha polut ahi. Hiche thudol a hi kasei nom chu ahi. Nalai na mat themkhat kasei tai. An mol taona inei diu jong chu kipa um tah ahi, iman jong jing diu. Hi main program chu chu ahi. Amavang i theme u i tohdoh jouna dinga i taonau chu i mun ding u ahi. Na taonau chu alolhin theina dinga chu, atekahnan youth camp ham khat na gon tauve, youth seminar ham na gon tauve, nupi upa camp ham na gon tauve, ahilou le upa camp ham na gon tauve. Manipur lama camp nasatah a che lai chun, ache nom behseh lou ho jong chu aga jol, aga jol ji in ahi. Koi tabang chu hakam ham khat jong chu, ache nom lou ahi, ahipoi. Chu hai pung in hung lut ji. Karbi Anglong a jong mun khat a youth camp kaman nau chun kum 20 lang aval tan. He o, mi ahung nom, loi khat hung thei lou ma chu, ipi dia hung nom lou ham ati tum jel a chet ji un. Ahile kei jong chun, hin pui tau, hin pui tau, dungjel kan chohpeh na ve ta. Kei ka pen ka khan a dungjel chep khalou kahi chu. Ka seinom chu dungjel chep diu ahi kati na hipon. Apen kha teng ule acham cham in thil phalou tah tah. Khat jong chu ahile jung athei lou hile, nadon, nadon chem ahi. Ava don pum in hin pudut ta. Chi a mat tho ding loi hung. Lamlen a le daipam a kon. Ka kou khom uvin Pakai golvahna an kong um ding ati chu. Achonse pen pen ho jong chu hin kou uvin ati chu. Jesun kei hi michonpha ho hol a hung kahi poi, michonse ho hol a hung kahi. Ka seikhel ka kisih mama jing na khat Pathen na kahin toh thil a um in ahi. Adeh chu kei lungjil jing nong chem khalou. Khangna thei mong khalou kahi ti chu. Insung sugenthei mama jing number 4 bol ho. Kin ei tong kha behseh hin. Ka gun nam lai ta. Pulpit khat a hin number 4 bol ho hi mihem jong akilou pouvin gancha bou ahi. Gancha an jong adu, amu amang ane pon. Number 4 bol ho mang amu amang ane jing ahi. Gancha tabang ahi kana ti chu. Kahung kinungle phat in Bible kasim in Pathen koma taona kanei le, Pakai nei kihoulimpi tai. Sijang, nang ipi nakisah le ham? Nang lungsetna tabang bep seu chu, Pathen lungsetna hi nang kom jong hung lhung lou lou ahi. Hichun chin lang ngai lam kathum in. Kei jong kache ni teu in mama sun ngaidam kathum ta, kasei kilou nei, nei ngaidam. Ken kasopi dei um talou le a kamo chu. Gancha toh kana tekah. Gancha hi pu, Pakai Jesu amaho chonset khel a kidinga leiset a hung ahi. Chuche article khat kasun tan. Amaho ngailut theina ding article khat kasun tan. Kei jong hin kamun kading mun hi kakidei a nangaito ham? Hiche laitah a kamun kapen chu lou einehsah thei mihem khat ana hi. Kagol phat ding ana um le hichepa chu kajui lou ahi. Thusim khat kasun. Lou ne ho, lou ne ho. Tuhin koiman eidei tapoi. Athi dinga bou eidei tapoi. Eikiumpi nom pen pan bou eidei tapoi. Ati le chun ne hom ding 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 man bei nei nei pi. Abanin nang nachot ahitai, eikin kasung jouse ineh chai pi phat. Hoilanga ida kasang kei tapoi. Eingailuna umlou ta. Angailu ding umlou hon ju adon a. Angailu ding umlou hon lou ne. Angailu ding umlou a kigel ho ama le ama hin nom talou a kithat um chu. Nang le kei in ngailutna ikamusah thei chu na. Hichun tunin CPF. An ngol a, nangin an ngol a hung theilou ho chu taimo pou hite. Pathen in amaho huhhing dinga chu tunia hi an ngol a eikou ho ahi. Lhagao mangthah ding nungah gollhang tamtah um e, amaho matna dinga chun Pathen koma tao hitin. Itobang Pathen in program eibulpeh nom ham ti ngaito hite. Ilah uva, ihoubung lah uva, Christian chanpi ho lah a, Christa hinna neilou vai tamtah um ahi, hiche ho lah a chu. Hinle, nangaito diuva kadei chu hi ahile, tuna chetan kum 20, pao tabang nache tan, phai lama ho khat in, kalai na nahin sun in. Ka haimil thei lou hel khat. Kho khat hen kei jong ka hung khol jin in. Ka khol khat lai in. Action team ho a member ho khat. Tua hi crusader khat. Ki talent sei le. Heu, ka haimil thei, ipi be jing. Ipi tah ka haimil thei lou, ka telephone a hin hou kit. Hiche a na thupi chu Christian mihem ho angailut dan nasei in ka haimil thei poi. Nasei, nasei in, nasei, ka sei chen jou poi, nati chun na ka ko ka. Cha na thusei chu Christian a thu keu seng a angailutna seidoh ding mun hinga agel lou ding chu. Cross a athi pi ta. Pathen mi ngailutna hi seichep jou hoi poi. Chonset man thina ahi ati chu Christian. Atahsa chunga pua, mi chonse ho khel a hung thi a. Vui le mama thou kit ahi. Hiche ngailutna thupha chu ahet ta a, hinna anei lou lai ho koma ipu ti ahi. Teng le vana mi pengthah lou ho jouse chu thina lam chuna kijot ahile. Christian kahi tia nominal Christian, Pathen helou, Christa hinna neilou, Christa lhagao neilou ho jouse chu Pathen helou ahile. Mi chonse ho ngailu lou chun thina lam chuna kijot ho, huhdoh jou lou te. Hiche chu tunia hi amaho ihuhhing diu chu inop le, Pakai lhagao nam thah ding ngailutna nei ti. Pakai sukham sava lou ne, hinkho mangchavai ho ngailutna nei ti. Eiho khatvei kom le ki holy man sah ji a, ki holy woman sah ji chu. Ahinla Pakai Jesu Christa chu leiset a hung len a chu mi chonse ho in a lhung ding a che ta ve ni. Jesun mi chonse ho in a lhung ding a ka che lou le, amaho ho la hung a kahi chu em? Ajon pettah kimang numeinu jong chu ho lamkai ho chun seli ding ati hita chu. Juda ho lamkai ho chun ahin kai uvin ahile, Pakai angsunga ahin chan chun ajamna hi ajam kha na lom lom e o. Ho lamkai mama khat koma chun jam lut le, songa thi tah ba de. Chonse ho jam lutna ding chu Christa bou ahi. Christa anga ipui lut u le sohcha diu ahi. Achuti lou le, min a seli gam ding ahitai. Satan in seli dinga adel le, del le jing ho chu Christa anga ipui lut lou diu ham? Eiho chonna dan in tha jing dinga capital punishment dinga ape ding mihem ho chu Christa anga ipui lut gam lou ham? Ahile cha chun Jesu na gam ta. Ipi dinga nei pui ham, ajon pettah kimang ahi, hia chu. Adan dungjuiyin, Hosea dungjuiyin seli dinga bou kin ahi ta. Pana Jesu aseli dinga, ahi ma chu Jesu ama bou ta chu. Chonset, thina thei dinga tolutna sem chu Pathen ama bou, Jesu ama bou. Ahile ama seli a. Aseli poi. Leitung nang chome tai. Ahile Pakai in hiche masang chun asei, nangho lah a chonsetna neilou pen in sep masa uvin atin. Lei lam chome tai. Ka ngaito in ipi dinga lei lam chome ahi tadem? Ijat tile taona man ni mai inte. Hiche jou chun hung da kai ngal koima um tapoi. Koima um tapoi. Ahile hiche phat na chun Pakai, numei, koiman themmo nachan lou tam. Pakai, koiman themmo eichan tapoi. Pakai in ipi asei em? Ken jong themmo kachan tapoi. Thukal le chonse kit tahih in. Eiho ho lamkai ho khat chu kile ve pat. Youth club pan. Ka jon pen ta na man ho a, kei a man in. Na bang pat ta da. Khatvei nivei ve, eiho sil lou le tin, tin a ve ve ta. Pakai chu ahouse dinga lom tah in ahouse poi. Ajeh chu Jesu Christa leiset a khatvei ahung ahi. Chonse ho got mang dinga hung hilouvin, chonse ho lhatdoh dinga hung ahi. Jesu Christa nasei jui ho hi, chonse ho samse dinga eikou, eikou, chonse ho ngaidamna thu seipeh dinga eikou hi, eikou hi ahi. Chonse ho tha thulhuh sem dinga eikou hi. Houbung dan banga mihem koi dinga eikou ahipoi. Houbung dan chu lou ding kati na ahipoi. Amavang loi khat hin, houbung dan banga mi koi teng le, donlou mong mong ding, kaidoh pou ila ti ji nai. Pathen lenggam a, Pathen insunga kona koima kaidoh ngailou pi chu, vetna um hilou a chu. IC ila koi chu. Aju don ji, ama ji nei khel ji ham a, houbung in akoi ho, ho, Pathen lenggam a kona kikaidoh hilou chu, vetna um hi chu. ICU a um ho chu intensive care unit hi chu o. Houbung na a, ju ne ham, ju don ham, achon khel ham, achon val khel ham chu intensive care a koi ding hi chu. Loi khat in ahi ahile, vang khat chun, ju adon ahile, houbung lamkai hon chun, aga vil ding chu, nomo sa hi ho. Mi a ju don pen a i vil lou le, athi teng i vil lou a ipi kisei thei ta ding. Ahilou le, vang khat chun, nungah khat chu ahin kichen pi a. Lam kinga ji nei pa chu ana pe ho. Ai tua kati sei pa jat chu be chu. I ka vil a ahi jong le, a ka vil te a, a vil pa pa chu dan pa ma koi ding ham. Tabang system chu chu piu chu. Ahile ka pa kom ka sei tan, he pa. Chutia chu houbung dan pa mai koi a, ahil thei jouse i ka vil da le, i ti hung kile kit ding tam. Chu jong vang chu khat se le hi. Ahi nai, ahin gu ni ha chule, ka ti a ka kipapi, helhul vang chu pha ka sa poi. Chi chu ni je ke na pai, ama vang boi. Na insung genthei ji jong ni mai tin te. Chuta ji le chu dinga na kijon tu ta le, kingailu to te nong pha ning lang. Houbung dan ni jong Pathen kisuhtheng ding ngaitu lang, kati chu i kilom lom a setna um ham, kei vang ka che tho tho ding ahi. Ka loipa chun, a insung genthei ji ham khat na dan tin, lou a ji hen nei a nungah khat a jampi chu. Ka ga che a, ka kipapi tho tho. Kei jong chu Bible ka sim chu. Bible ka sim man a che. Ka holoi, ka ti ve lou pi chu. Bible sim dinga ka che a jong chu ka loi chu, ei ngailut lou lou a chu, ka don ei he lou a. Ka te ka hung tao hin, ya se hi lo, ka kal khat ve ka don le mang pa lou ham. Kigel un lang, kei chu non ka loi chu ni hung tah man a ma bottle khat na ga don ding chu. I che ta e di vai na don nom le. Nang na hung di le ka nom po le. Ka ngah ngah e di ham ka. Nei ngah kho ngai poi. A chu ti a he le, tabang a kei um a na don di nom mo a, mo cha don tau ka te. Cha ka don pi in, don chai pa na chun, a di cha bus station cha ni hung tha ba ki le ki no le. Tun ka loi ho jong cha kisem tha kam ta le, Pathen in mi ta ta e kam ta, Pathen chu ka tam nai nai. Tun ka sei nom chu hi a he le, michonse ho huhhing ding chun, thina lam suna kitol ho, ka huhdoh ding ho chun, amaho koma ka che ngai hi. Khatvei koma Facebook chunga ka houlim in, YouTube chunga ka houlim in. Ka Father chanpi ho ka hin. Father Singson tulai Facebook a Pathen thu jong na sei, Telegram dang dang na sei, group na jong, YouTube na jong na sei, Facebook le YouTube le na den sa hi. Ati chu tha la la te nangma min mangcha la min chu phalou lou asei thei ti chu. Min hai ka bol thei chu. Ahilou le comment la angei lou bang tin ahin sei thei. Hiche hi tin cha hi, pastor ho hi, hiche hi ha man be lou le hi. Thil khat ka sei dia, ka mancha nei ta chu bol na. Na chapa football pen, ka nom mi ta hi, he pa. Ka dei ve ka football pen hong ven ti le. Ka ti football pen hong a chi hi, pe ngan ti den. Mihem ho lah a huhhingna thupha sei dinga Pathen in eikou ahi ti chun, mihem ho um umna a ka che ding ahi. Amaho bol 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 ding tina ahipoi. Amaho huhdoh ding ahi tia, amaho lah a ka pan ngai ahi. Khatvei koma totna group a kou hin WhatsApp group in eina pansah ding ahi. Ahung tot kou ding chi. Kei jong chun ka active behseh poi. Ahile Pathen thu hi ngal moral totna ka ga thei tha chi. Ahile ahin comment ding le, he pa tot bon hi, chihna lu nei ahi ti. Ol ol in Pathen toh chun akikai lut ji ahi. Hichun tu jong hin ei phe chet, ei phe chet jal in. Nidang a chun negative comment hatah a bol ho jong chun, kalungthim le kadoi le katup chu ahi het diu chun, loi khat jong chun. Tulai pastor ho jong popularity adel ji uva hi YouTube ho jong amancha uva hi. Kei chun kati kum le, kei popularity di kadel ahi pon, Jesu Christa popularity di joh kadel ahi. Jesu Christa hi every corner min he kati ahi. Ahe mo atahsan, atahsan lou chu amaho thu ahitai. Hiche jeh a chu internet hi Pathen tun field le kati ahi. Pathen loupina kati ko ta ve mate. Internet hi Pathen thu le huhhingna chu pha dim hen. Meidil lam lampi chu khali bol ding. Vangam lampi chu porti bol ding ahi. Hiche na dinga chu meidil a kijot ho chu gam hungpi ngai ahi ti ahi ti kamu e. Thina lam sona kijot ho chu iti huhdoh ding ham ti mavet khat ga sei u tin. Jesu Christa kipana thupha, athina le athohkitna mangcha huhdoh diu ahi. Huhhingna thupha inei ve ho. Hiche a kidang tah khat chu kei hinkho a jong, naote ho. Lhagao a kisa ho huhhingna dinga hi mihem chihna le thilbol theina ajo jou lou ahi. Kidang kasah mama jing ji kati kei jong crusade a kana kiham ngai chu. Khatvei kom le altar call a, anga man, anga jouse kom le. Thusei pen ngaisang ahung tung jing ta le. Kamit nam jani a chun kamu. Loi khat in ju akichoi lai chu, avo kei a kamu le. Loi khat in cassette, love song ho ngaina ham. Ahilou le tape record ham chu asep la, altar call amu le. Mi khat hi ahung pengthah ta, cha khat anei pan pan ahi, kidan dan chu. Kei hi chu don don jeng mi kahi. Ahin kahinkho kisem thah tai. Kum ijat kahin be ding ham kahepoi. Kakum, kum 5 beh hi nang pi dei le kati. Ahin, ane. Koi ham adam kum ko mi pe lo. Kilah be dei le kati. Kei jong kahoulim in kasopi. Nanga minus ti ahipon. Kum 5 gel, Pathen in eibe lah ti ahitai. Lungmong tah in um in kati. Aloi lui jong, kalungmong e. Pathen a dinga ikipe teng le ipi sanga tamjo Pathen in eibe lah ti ahi. Pathen a dinga kipe tah tah in um in. Jinga program dinga kipe jong. Kei dinga katapa ahi. Ram lu nei. Aloi lu ahi, ka chun, ka chun a sei. Midang dang jong nakipe ding, nakipe nau sanga tamjo a. Pathen in napom u diu ahi. Christa kipana thupha mangcha chonse u diu ahi. Teng le ani na ahi, mi tulai a topic a kisei talou. CPF hon jong kate chang gel lou in lang tulai a hi mi hon mi thanop nop na ding thu asei ta. Hiche hi, ipi ham iti ahile, materialistic gospel. Nahao nom le Pathen hao in hou in. Tina chu. Ahivanga Pathen ihaona dinga hou hilou. Eihaosah nom ahile ama ginchai ma haona ding seh seh a Pathen hou hilou. Hiche ipi ham iti ahile materialistic gospel. Loi khat chun ahile, nam ding seh seh a Pathen ahou. Pathen achungnung Pathen in Kuki nam mite seh seh Pathen hilou. Eiho seh seh eingailu hilou. Vannoi pumpi angailu hi chu. Hia chu nam jouse dinga, kona nei ngai hi. Kei jong Pathen in correction eina pe nai. Nam dinga nasatah a kana pohna lai, nasatah in eipo be nai. Ajeh chu inam jong agenthei e. Nam dinga kana ilung lung jing ahi. Hetpi thei lou e, vana kana proud ji hi. Nampi taona ima um teng le. Amavang, Pathen in eihetsah a kona chun. Exodus thilbol a, Joshua thilbol a kon. Seijui te hon, Pakai Israel te gam ikile dohsah kit diu ham tia ahile Pakai. Hichu chu nangho het ding bol ahipoi. Pathen in ama program a koi ahi. Amavang na chu ma lhagao ding hung lhun teng le. Ka thu hettohsah na pan diu ahi. Pakai thu hettohsah a pan hi Christian te in atoh diu. Assamese ho te se le. সৰ্বপ্ৰথম, amasapen tah, athupi pen tah imopoh nau ahi. Koimi koisa ahijongle, hiche chu burden anei diu ahi. Chule themcha khat, inam ipu anan ule, inam uva dinga ngaito diu. Correction khat, ibol khel u khat kahin sei nom chu hiche ahi. Nam mite chun Pathen lungtoh le toh hile phatthei mopoh ding dinga Pathen koma thum lou ding ahi. Ithumna adih lou ahile Pathen in phatthei eiboh lou ahi. Pathen hin inam mite lah a ama lenggam aphudoh na dinga tao ding ahi. Ate cha, Matthew te. Jesu Christa hi leiset lenggam tundoh dinga hung ahi. Pathen lenggam tundoh dinga hung ahi. Kukite lah a Pathen lenggam dihtah a tundoh ahi teng tahsa lam chu achamcham a hung um tante. Mizo te Pathen lungsetna Pathen amaisang te. Ka upa len pen pa jong khun solfa ahetna khu Mizo gampam ho a kona akile ahi. Intermediate chan chai. Amaho chun taona kangaisang, kei neocha tabang kahi nalai e. Aumna tin a Pathen jal a taona kahou uvin. Kitha kimat behseh jong ahao pouve. Discipline neitah a kipo ahi kati chu ken kana he, kaneo lai vang chun. Ipu Laldenga jong chun natna in ati e. Ajeh chu kitha kimat mang. Nam natoh na hilou jeh chun, anam lamkai lentah tah ho jong natnan athi bouve. Pu Laldenga thusim khat seina uva kahet jing uve. Alah uva chu chapang khat sei ngailou um hinte, sum jong tamtah nei hinte. Ahile amapa chu, tha ding seng ahi chu, lungna sem ding ahi chu, kigel ahitai, lam sese chu. Pu Laldenga anga pailut phat uva chun aman asei tai. Eiho hi, nam natong dinga, Pathen a dinga, ikalson ahi. Mizo chapang ho that dinga, ipan u ahipoi. Chuta nam natong dingin alhingpoi ti uva ahile, keiman phatechan hilhing katin, nam natohna a konin ngaisah tauvinte, amavang ahingpoi lah lou diu ahi, ati. Phatechan ahilouvin, hiche pa sei ngailou pa chu, nam natohna a konin aha um tauvin. Kasopi deitah teho, Pathen lungdei ho kha kaseiuva, sun teng le nam dinga taona iman diu ahi. Inam u hi Pathen in eidonbut lou diu ahi. Pathen in eima lungdei dei a heithei ahipoi. Eima hi Pathen in adei dei a eihei thei a ium teng le bou, inam u tundoh um ding ahi. Pathen loupina in kagei khut gabeng ute. Inam diuva tua thupi pen tah chu, ikingaidam to diu hi thupi pen tah ahi. Pathen in eihetsah, sot a eihetsah ahitai. Lungkila douna inei ho ikingaidam to, Christa thisan jal a ikingaidam to ahi. Naga ho le Kuki ho Pathen in avel kit katah hin, Pathen ngaidamna chan um ahi. Pathen ngaidamna chan lou ahile, thupi tah Pathen in eivil kit diu hahsa ding ahitai. David in, temple asei Pakai, akihoupina, ahung sap ahi. Nang kona kona, hiche temple isah chai a umlou ding ahi. David in adong in, Pakai, ipi jeh a nakhut a thisan asoh tam vang tai. Thisan a themmo chang nam mite lah a Pathen in kidang tah in na atong thei ji poi. Themmo ichan nau jouse a Pathen ngaidam nei chan a, sun a nam dinga taona iman ding ahi ahin sei. Hiche ho a hi ngaidam to ngai. Christa tahsan ho huhhingna asan theina diuva chonset kisihna thu hi sei u ngai nei. Pastor tamtah in thusei tamtah in chonset kisihna thu asei nom tapoi. Chonset kum a huhhingna chan thei ahipoi. Chonset golsim kum a Pathen in eimanchah thei ahipoi. Chonsetna lunghei angai e. Ichonsetna Pathen anga ikisih uva iphondoh u ngai e. Hiche teng chule Pathen in eingaidam diu ahi. Christa tahsan a, huhhingpu le Pa i kisan angai ahi. Hiche thupha hi isei khom angai. Hia chu Paul in kei hi mihon leng palai in eigel uhen, Christa dinga mi kajol leu ahi. Christa tahsan dinga midang ho jol le dinga Pathen in eikol ahi ti hi isei nom ahi. Tuna chaina lama Pathen in nang jong namang nom e, khat vei ga ding ute. Thina lam sona kijot ho huhhing dingin Pathen in nang jong namangcha nom e. Tuni sei diu chu ahile, Pathen in thil jouse abol thei e ti khat vei sei diu ahi. Ei nung nung Pathen in, asei sei kana. Thil jouse abol thei e. Thil jouse abol thei e. Pathen in. Pathen in. Mihem mangchan. Mihem mangchan. Thil theilou bol thei e. Thil theilou bol thei e. Pathen in. Pathen in. Keima mangchan. Keima mangchan. Thil theilou bol thei e. Thil theilou bol thei e. Eihatsah pa. Eihatsah pa. Christa vanga chu. Christa vanga chu. Ijakai bol thei kahi. Ijakai bol thei kahi. Eihatsah pa. Eihatsah pa. Christa vanga chu. Christa vanga chu. Akisem thah thei talou. Akisem thah thei talou. Mihem ho sem thah dinga. Mihem ho sem thah dinga. Pathen in eimanchah thei ahi. Pathen in eimanchah thei ahi. Ale ka to tau te. Phaten ngai u hite ti hetchet theina dinga chun aman a proof kahin sei ding ahi. Jesu Christa leiset a ana len lai a chun, jan khothim a hin aseijui ho asol masa in. Mi 5000 ve ama chun. Ale che ama vadung a chun, twipi a chun ana kitol tauvin jan a che ahile, aseijui ho chun thilha ahi so chu. Kicha tau chu. Kisim chil chu jing tau. Ale chi pha vai ta kicha lai tau a chu seijui ho koma. Kei kahi bou e, kicha hih uvin, lungmong tah in um uvin. He kati Pakai nang nahi ham. Keiho chu la kana kicha man tauvin ti chu. Khatvei kom le i kichat u hi, thilha kiti chu, Pathen in eihoupi nau. Hinglem a kana um lai chun, Manipur a, Hinglem a chomkhat kana um lai. Manipur langa um chun. Ahe, ahe, chulai a chun compounder khat Pathen thu ahattah ma ho khat ka chu. Keihon pa Malsom kati ji. Ei ngailut na, chulai a man pharmacy bol a, school kakai na kagenthei lou lou na chu. Ei jana ahile na sagi ham lut ta. Kadammo na jong chu leimoi kaho le. Kadung umlou pi chu lei che. Ete a su ane, chung ani ko kikhe ko a. Kilometer 1 vel a kapo le. Dysentery kahung ve chu. Janga ham kakilo lou na ma. Hepa, nei jen chu. Na sagi lu na hin la kanei lou pon. Lou le ai. Janga hi, na koi pi kati o kati le. Hoi. Aman nei pi dinga kajen lou. Angai na lai jong lou kapi ve dei. Kamin ri lou veu jing. Ajeh chu kiken sum kakilo doh chu exercise book kicho a. Sangkhol jong sipha, sipha le sangkhol e ta ya khat jong kicho. Kichi kana gel tu chit le. Kahung dammo pa. Ale aman ta nei ngaidam ta. Ama chu kan sei tu le. Ni ama lou ina natong hi. Mi ho chun jan teng le lou ina, ai lou ina hi, um uva. Iti a, khatvei kom kom le, thilha kamu e ti ji. Ahile, ama song nam chun, khatvei amu dan chu. Akang le chu. Ahile, tu sei na, ama song na sei ta. Sa ni la chu kalungmon dan dan chu. Ipi thu an che tan ti le, han ti le na ngai. Midang in thilha ahi ati chu Pa Malsom dinga chu, han ti le chu. Thilha na gel le, thilha na mu ding. Pathen na gel le, vantil na mu ding. Ka nei ko deu te. Thilha gel hon thilha mu ding chu. Pathen gel ho chun Pathen amu ding ahi. Seijui hon Jesu Christa sot tah kilhonpi ta, thilha gel na ahi chu. Tam um tho chu na. Pathen natong ho jong hi khatvei kom le kikicha ji chu. Pathen kou ve kiti a. Thil abol khat in mi amane ti ahijongle, kei jong chu ka nervous behseh nalai. Ka hung kitrain lunghang kei na, boxing a ka khen den ahi kati. Khatvei kom le revival ahung um kom jongle, ahung um kom jongle, nasatah a hi, kigel a gao kigel na toh le jong hung lut to ji chu. Ka lunghang a khatvei kom la kei phe ka be khut khut jong um tho ji chu kei la. Ami pa chen mi nu chu kibeng hoi lou pi chu. Pathen lhagao theng natohna a chong kijep lut go ti ho jong um ji a chu. Hichu le hangsan tah a bol ngai. Ahile chua Jesu Christa jong hung a chu la sei tin chu. Isei nom pen tau chu. Amaho chun thilha ana hisah pau chu thilha hilou hel Jesu Christa chu o. Ahile ama kiphondoh pan a kei kahi bouve, na Pakai pau kahi. Lungmong tah in kamu ve na kei. Peter in, Pakai, nang nahi le kei jong kahung theina dingin. Asei jui dong a chun ve ka chen ngol pa hi, ahilou lou hon hul kit ta hi. Ajo tin khosa kit na ve ta chun. Adeh chu Peter in Jesu na khosa mun ni loi hai chu. Mi nasa chu he he chu sei jin ngam dong a ngam hi chu. Karbi Anglong a Peter in ja ngam bul lam a mung hai chu. Hallelujah. Ahile chua hi hung in, hung in ta ngai ma ti. Ka si, si thei ta chu. Si, si, si. Ilang a ve na le hui chu kinun ta. Ilang a ve le hui nung kit ta. Pakai lam ve ta lou. Ilang bo ve ta, lung lut ta. Pana chu Jesu Christan tahsan na neo na nei lou ham, ati a bana aman Pakai, ka thi ding ta o, ti a pen a chu. A pen be jong chu pan lai chu Peter hi ka pa, ka pa ta. A genthei jong a peng a. A lhaset jong a kap jing a. A lunghan jong le Jesu amat diuva chu. A hoilou lama isei a, ahile a hoi a hoilou. Pakai ama correct kipan ki correct ta chu, eiho va correct kho ngailou Peter chu. Eiho poi ma kha po chi ga ki mo. Mit me tui pen pen hun pi ding te a ko ni pa Jesu na ko ni kai ta. Tulai chu sei hon, ma ka chan chi chang in, koi ga ti ho. Ma ka ti ka pa, ka pa ta he. Ani chu pa ma ti, Pakai he, tu chung be me, tu ta ko pi le, ti di chu. Ai ma Jesu na gel chu, he, Martha. Kei ti jeng jeng gel le ta mo. Nang me ti ma gel ka pi ko, ti chu mai chu ka au, ani hung ne ta ma ti jo chu. Ahile chua Peter tu chu asei le, Peter jong hi mi hangsan khat ahi. Pakai in phoh kum tam to me. Achi ta nei le cha chun, achi le vei vei le hung lut tai. Hiche phat na chi pi tam ti ahile, Jesu Christa vana kai. Amen. Ahile tuna kasei na cha chun lam jot thei kit tai. Tui chunga lam jot thei chu Jesu Christa bou ahi ti chu atamjo ahi. Tu jingkah a hetlou kadoh teng le, tui chunga lam jot thei koi um am kati. Koi ham tui chunga lam jot thei kati ahile, Bible question answer a, Jesu ti uva Peter asei ta. Ha. Bible quiz competition um jongle Jesu ati diu chu Peter ti ta. Tu jingkah Bible kasim a chu, doing the impossible ti kagel a chu Pathen in eisah chu. He, tui chunga lam jot theina chu keia bou ahi. Ken jot in kati teng chule kei bol thei thei chu abol thei ahi. Pathen lekhabu theng a khu imu uvin ahi, hiche chu kahin sim nom in ahi. John sut kipan tu pala na koi ve na ahile, kei Pathen a na gel kin hen tin. Pathen lekhabu hi Pathen a isim a hiche chu kingah na inei a ahile ilungmong ahi. John sut bung 14. Chang 11 na ahi. Keiman tabeh beh a kaseipeh nahiuve, keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Kanung hiche ho. Keiman tabeh beh a kaseipeh nahiuve. Keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Asanga lenjo jo abol ding ahi. Keima Pa henga kache ding jeh hin. Chule Pa chu Chapa a chaina aumna dinga, ipi hijongle keima mina nathum chan chu kabolpeh ding nahiuve. Hiche hi pan asei a. Ipi asei a? Keima eitahsan a chun, keima bol bol jong abol ding. Kachapa Paotam le, jingkah in hung kai. Mipa kahina a, kachapa hi kei sanga them tale kalung aphamo dem? Kalung aphamo dem? Ha? Kakipah lou ding. Chulai Bible chang kasim ahin kati ahin. Ajeh chu ka Pakai in keima neitahsan le kei bol bol nabol. Iti kidan ta. Pathen in tunia hi achate hi ama min loupina dinga, aman abol bol bol thei dinga kavahcha pi. Pakai in ipi abol a? Lhagao damlou bol a. Ipi nei. Ana sa asudam in ahi. Thilha bou anodoh in ahi. Twipi kinomai bou ahi. NC Hills lama kon, Borai Hills lama kon ta, ta mang si, Leng kon sa lama kon. Khatvei tang kaman na ma ke speaker ni ngai ko bai. Nampi pau na ni. Ahile cha chun ko ha je hung chu tan. Tan sa lama hi a ka mi ko ni a na. Achule chulai tah chun, tang hung hol a nupi khat chun, Hallelujah song hi sah diu ahi. Ka koma chun houbung lamkai khat in phat hung uvin. Ahile cha chun amaho koma chun alhung tan. Conductor ho koma chun alhung masa ahi. Ahile amaho chun, toh tabang in, Hallelujah song hi isah man a jong chu ipi gu na bi ham. Tu khat seh chu. Alang khat a chu numei khat chu sei khat la ni long chu kitong la mai ti. Houbung pa ho cheng long mai. Ahile kei chun ka ngaito in. O, hiche taona hi bol ti ahi. Chu no pha um ding dan in um ta. Ka lungthim a chun ka ngaito in ka gel e. Jericho amun mu diu a chun, meichang jong hilou, bomb jong hilou, selki amun in ahile chim jing. Ngol hoi hilou a. Jericho pulpit sagi le nga yang diu ahi ti chu. Tuni in ho in sagi le ile diu ahi ti po po lam. Nilhah a ka thusei ding jong nei seisah lou diu ta. Hiche pa pi hin vision bi lou chi pi ta ha o na diu. Hin ti le dang kicha ho ding. Ahivanga khatvei ka vel pi chu. Ka chihna, ka chihna, ka kichihsahna chu abeina dinga ka vel pi chu. Mun khat a hi kitatona, kho khat a hi nasatah a hung a chu thisan nong lu a. Maicham sem le ti va chu maicham semna chu thusei a eikou chu. Ahile ken jong, upa mi sagi hung kileng doh uvin. Kei puma sagi gu, kei puma. Ahile cha chun dang a kabol kha lou hi khat chu. Maicham sagi vei vel diu ahi kati le, amen, chal chu ji pu le. Ahile chu, theology sima bidi khat, ka sima ka chai khat. Katen maicham vel kiti ho chu. Bible sim lou ho a bou chu ti mai kei chu. Jericho khopi a jong chu hetao sagi ve ve lou chu. Pathen in na khosunga kilna dinga hi. Pathen kom na ngol hoi ta ti lung nong ti gel ve. Ka lungsunga hung kilang ahi ve ve ahi. Pathen na ka kingai ve ti na hi. Hallelujah. Maicham ni mel hi Pathen na ka kingai ti na chu. A maicham kisem chu ni ma bol thei lou chu. Ama Pathen na ka kingai ti. Ahile cha chun kei nong sagi ve ka ve. Hallelujah ka sam. Kei chun kei hallelujah. Ka tia khum na hallelujah. Ati ma ta hai, ka ve. Hallelujah. Hallelujah. Ti ma maicham chu ka ve lou a sagi ve ka ve. Pathen jal in hiche khosung a chun, Kichamna ho jong aum um in, ol ol in ahung normal kit tan ahi. Kasei nom pen tah chu ipi ham tia ahile, tunia hi Pathen in ahithei lou khat chu ama mina hithei ding ahi. Kamina nabol thei diu ahi, ti ahi. Jesun adamlou bol ding, ana kongchan mo tamtah sudam e. Lhagao a mi tamtah chonset angaidam e. Solchah hon Jesu Christa minin damlou damsel e. Mitcho kho musah tei uve. Tengle athi ho jong chu ahinsah kit thei uve. Jesu Christa min jal in nang le kei in jong tunia hi thil hithei lou chu ahithei e ti itahsan uva ahile, Pathen in eiho mangcha hi thil hithei lou chu eitohdoh pi diu ahi, ti hi isei nom u ahi. Achu Bible isim nauva chu ivet na ahile, kathu chu ahom keuva hung kile kit lou ding ahi. Pathen thu chun perform abol teitei ding ahi. Isaiah themgao lekhabu bung 55 chang 11 na hi isim e. Ahivang sim u tin achaina lama che diu ahitai. Isaiah themgao lekhabu bung 55 chang 10 na. Ijeh inem itile vana kona gotwi le buhbang ahung pha a, kilung le kit louva leiset achap louva, amin lou ding lou sah te a, ava a, muchi, tupa muchi akimusah a, ana kivahpa changlhah pi banga, kakam sunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahi. Hiche chu ahom keuva hung kile kit lou hel ding. Keiman kangaito chu abulhit teitei ding. Keiman apanna dinga kasolpeh thil chu kangtou ding ahi. CPF lamkai ho, khatvei la, leo kan ti, amaho dinga Pathen in Bible chang eipeh khat ahi. CPF lamkai jouse la, advisor ho jong, team action team ho jong, hapte ho la, ding ding na. Hati chang ngai ding lang, avel a jong nang sim ding ahi. Hiche lai simna ban hi, nangho ding ti sena, ang thong ding ho dinga Pathen in eihetsah ahi. Hijeh in itile nangho kipah a navaikon diu. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jousen kipa la ahin sah khom cheh u ahi. Lou jal a thingphung jousen jong akhut abeh soh kei. Karbi Anglong gamsunga Pathen in na atoh ding dan ahi. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jousen kipa la ahin sah khom ding. Hichu ni kei sa. Karbi Anglong gam a hi Pathen choi-atna vahchoina la khom Jesu a hung ding kit ding ahi. Tunin tahsa lama thil dang dang in ina kinepnau aphel gam tai. Ibola phel ham? Pathen i dohsang lou jeh u ahi. Pathen i dohsang phat phat le, Karbi Anglong gamsunga hi Pathen thu muchi i tu lut teng le, mol le mang hon jong kipa a vahchoi la sah diu. Kidang tah tah chu. Lou jal a thingphung jousen jong akhut abeh soh kei. Mihem jeng jong. Wales gam a revival nasatah a um phat chun, asangang ho, agancha ho, apao ahe tapon. Athah in training abol kit. Ajeh chu ipi ham itile asangang ho chu ahouset jiu ahi. Ahung pen phat phat in a-ol anem val tai. Asangang ho jeng jong ahouset nom talou jeh chun asei lai thei. Chuphat na chun asangang ho chu athah in training ape. Christian thucheng amu louvin, nahat e, kakipah e, nanunga e, nagol dang e, pot nei kopi, tia hi bol hita. Kanaote ho, kasopite ho, hiche lai hi Pathen in sona eina hetsah ahi. Aphondohna ding hi kana hol ding ahi. Kaphondohna ding phat ana ding poi. Kaphondohna ding mun ana hilou poi. Tunin Karbi Anglong gamsung Pathen in phatthei eiboh lut dan hi kidang tah ahi. Hiche jeh a chu thina lama kitol ho, thina lam sona che ho hung doh loi in atina, CPF ho kakineppi na ding tah um ahi. Mipi mangthah ding ho le Pathen kikah a nangho nading u ahi. Thina lam sona kijot nam mi tamtah, nam golhang nungah tamtah, junom sanom nea kimangcha nalai. Pathen thu ngaisang lou lai, hinna thupha dongsang lou lai ho kapuikhom dinga, igam uva haona nasatah hung dong dinga, Pathen in nang hamsa nom ahi. Garo Hills a kakalsonna a kum 7 lang ahitan. Kidang mama jengin, footpath pu kitung chun acha mong mong jengin, chimpe bang jengin, revival kasa thei lou. Ahile chun, la kasa uva ahile ja, kum 11 alhing tan, thusim le phat kachang thei ding ahi. Kum 11 jan alhing tan. Ahile chun ken jong 11 ahi chun, Pathen lhagao in natoh jeh a eiho jong discipline kinei thei talou ahi. Kei jong discipline bei kom hi ding ahi. Kathusei akichai lam teng le, good morning nahin ti diu ahitai. Kum 11 a thu kasei pan. Pathen jal in nasatah in revival break up ahin. Tuchan in ache jom jingin, Garo Hills a, adehset in amaho chenna area chun, tuchan in asei pu, asei jing nalai ve. A Reverend pa jong, Pastor pa jong Pathen in amamcha jing nalai ahi. Hijeh a chu tunia hi, ken jong ka burden khat kasei lhah thei din kakipah e. Avel in kahin sem nom e. Hijeh in mitin le nangho kipah a navaikon diu. Phatah a navaikon diu. Namasang uva molsang jouse le thinglhang jouse kipa la in sah khom cheng diu, ti diu. Lou jao a thilkhum jousen jong akhut a bet soh kei ding ahi di. Pathen in thutep tah phatthei boh piu hen lang. Hung tou tao. Hiche Pathen in nangho dinga kitepna, Isaiah themgao lekhabu bung 55, chang 12 a kon ahi. Hiche kimelchih jing uvin lang. Karbi Anglong thinglhang jousea Pathen vahchoina chu Jesu a gin kit. Thinglhang louna ho jeng in jong akhut a bet diu. Old Testament lama chun themgaopa jah chun, themgaopa chu Pathen in mu aneisah. Hang khat ahin, valley khat ahin. Hiche bu ho namu am? Henge kamu e. Gal in ati chu. Gal in lang thu sei. Ahile themgaopa chun agal in thu asei tan. Bu ho hung paodoh uvin. Chuchun bu hung nungin bu ho hung paodoh tan. Pathen themgaopa chun Pathen natohna kidang tah ahung kilah ding dan ahet theina dinga Pathen in bu ho jong chu pao thei ahi ti ahung sei ahi. Tunia jong thinglhang hon la sah ding, chuteng le thinglhang lungnan khut a beh ding ti uva Pathen in ahetsah ham? Bu gosa ho, tabang, mihem haldoh jou talou, haldoh jou talou ho khut beng kit ding le haldoh kit dinga Pathen in CPF namanchah diu ahi. Teng le nungah bol lang ho, igamsung mite ho namanchah kit diu ahi, ti avel a tahsan nei puma, hiche kalsutpi diu ahi ti hi thuchaina kahin sei nom ahi. Tu jingkah pana Pathen tua ihoulimnau angai ho jouse dingin Pakai Pathen athuneipan phatthei eiboh peh tauhen. Tao chomcha khat kahin kati. Hallelujah, amen. Pakai, namin kathangvah uve. Nangman hiche thu mangcha a namite lah a thu neisei pu ta namin kathangvah uve. Hiche hiche thu kiseidoh hi athah pen nangman phatthei boh in lang, khangthahte lungsunga nangman keiho mangcha thil theilou thil natongdoh thei ti katahsan uva, nangma min loupina dinga hi kakalson jing theina dingin nathu kahin seidoh ho phatthei neiboh peh diuva, hichea chu jong uva ka Pakai Jesu Christa min in kathum u ahi.